Rudi, was is denn mit dir? Kimmst du zum Frühstück? A Kerndlbrot gibt's, Nussschnecken, Schokohörndl und Amerikaner. Hört sich gut an. Ich möcht aber erst noch mei Gürtelprüfung mache. Die, was möchtst? Die Gürtelprüfung? Geh, seit wann gehst denn du zum Judo? Hä, wieso Judo? Ich möcht bloß mei Gürtelprüfung mache, damit ich weiß, ob sich so a deftiges Frühstück noch leit. Jetzt, wenn ich in des Loch neikrieg, na hab ich die Gürtelprüfung bestanden. Ah, wunderbar. Ha. Was hast gesagt? Nussschnecken. Rudi, was is denn mit dir? Is alles in Ordnung? Ich weiß aa net, hey, aber die neie Medizin is irgendwie komisch. Mir wird da allweil total schwindlig davon. Du mal her. Da is aber nix drin, was dir irgendwie damisch mache tät. Ja, genau, dann lies einmal ganz unten. Ja, da steht nur: Vor Gebrauch kräftig schütteln. Ja, genau. Und allweil, wenn ich das mach, wird mir total schwindlig. Also, was bist denn du für a Hanswurscht, ha? Du sollst ja net dich schütteln, sondern s Flasche. Ach so. Ja, das könnten se aber a wenig deutlicher draufschreiben, oder? Ja. Herrgott im Himmel, hilf. Ha, jetzt hat er aber Grund zum Jammern. Na, Männer. Männer. Also, ich weiß aa net, hey. Das Recycling is ja schön und gut, aber muss man denn wirklich alles sehen? Ja, wieso? Was hast denn dagegen? Ja, versteh mich net falsch. Recycling-Computer find ich super. Da werden aus alte Computer neie Computer. Ja, oder aus Recycling-Klamotten, da werden aus alte Klamotten neie Klamotten. Ja, aber Recycling-Klopapier, uah. Hä? Mei, bist du a Depp. Also wenn die aus... Ach, geh. Weißt was? Du kannst mir den ganzen Appetit verderben. Ich muss jetzt die ganze Zeit an das scheiß Klopapier denken. Ja, mei Idee war das net. Entschuldigung. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.